Аҟәа ақалақь иахьаҵанакуа ауааԥсыра ӡыла еиқәзыршәо аӡынашьҭыгатә станциа дуқәа хԥа ыҟоуп. Урҭ аӡы еихыршоит аӡҭыгарҭа маҷқәа рахь. Аха лассы-лассы афымцамч амчхара ахьылаҟәуа иахҟьаны аӡынашьҭыгақәа русура аангылоит. Санчаратәи абжьаларҭеи Ҷанбеи Папасқьыри рымҩадуқәа рҿы иҟоу аӡы еихшарҭа маҷқәа рҿоуп ауадаҩрақәа ахьцәырҵуа. Уи аԥыхразы Аҟәа ақалақь ахадара ацхыраарала иаахәан атрансформаторқәа. Уажәы урҭ ахархәаразы рышьақәыргылара иаҿуп. Апредохранительқәагьы, аконтактор абри зегьы, аҩныҵҟа зегьы еибыҭаны иааҳган, иахьа абра ақәыргылара ҳаҿуп. Алашара хәҷык иацланы абни анасос аус ҳзыруазар ҳәа. Ажәытә атрансформатор, нас, абри ажәлар зықәтәоу егьиу зегьы еиԥшьны акәын ани анасос аус злауаз. Абыржәы атрансформатор абри иқәҳаргыло, абри анасос ада уаҳа ажәлар ықәтәаӡом, ауаа иқәҳартәаӡом, иазхоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Папасқьыр имҩаду аҿы иҟоу аӡеихшарҭа маҷ аҿы атрансформатор ықәдыргылахьеит, аха макьана афымца неиуа иҟарымҵац. Аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз араҟа аӡынашьҭыга аус ауамызт, афымца лашара ахьазымхо иахҟьаны. Уи адагьы ҩ-ӡынашьҭыгак ахьықәгылоу акы резервны ирымаз блит. Уажәы алашара маҷуп азын ҳәа аус ауӡом, аӡы рымоуп, аха алашара азхаӡом. Азащита ҭагылоуп абра, алашара ианырацәахо, ианмаҷхо, амотор арцәара азын ҳәа. Абас нас ауаа гәаҟра ианалага аӡыда, азащита амхны аус аҳаруеит. Ҩ-сааҭк рыла амотор ҳблит. Абра оператор дҭоуп, алашара хәҷык ианацлалакгьы аус аируеит, аӡы риҭоит. Аҟәа ақалақь ӡыла еиқәзыршәо астанциа дуқәа хԥа рахьтә ҩба рҿы шықәсқәак раԥхьа аӡынашьҭыгақәа рыԥсаххьан, урҭ еиԥҟьарада аус руеит, афымца еиԥҟьарада ирымоуп. Агәыӷра ыҟоуп Санчаратәи абжьаларҭеи Ҷанбеи Папасқьыри рымҩадуқәа рҿы иҟоу аӡеихшарҭа маҷқәа атрансформатор ҿыцқәа рахь ииаргар, аӡазы иҟоу апроблема аԥыххоит ҳәа. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.